Nos decía a Monchi y a mí hace unos minutos en el tanatorio de San Jerónimo, donde hemos ido a despedir a su padre, José María Busto, hijo, paradoja de la vida. Se va uno de los más grandes de la historia del Sevilla Fútbol Club, guardameta, y llega un nuevo portero para seguir escribiendo páginas de gloria de nuestro Sevilla Fútbol Club. Mis primeras palabras, como no podían ser de otra forma, son para tener un cariñoso recuerdo para ese vasco de Portugalete que con 87 años nos ha dejado en el día de ayer, dorsal de leyenda, 299 partidos defendiendo la camiseta del primer equipo del Sevilla Fútbol Club como guardameta, el último de los que quedaba referente del campeonato de Liga del 46, campeón de Copa también en el 48 y toda una leyenda en el Gran Sevilla de los años 40 y los años 50. Descanse en paz. Que nosotros los sevillistas decimos que en ese figurado tercer anillo del Estadio Ramón Sánchez Pizjuán están los más grandes y seguro que José María Busto está ya ahí colocado para seguir guardando los tres palos del Sevilla Fútbol Club de manera eterna.